اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Unais Ali Hisam, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Bhâghellâ' bi' ghulâ tèngghu fotona Kè Unais nèka, èdhing-jhelling macem enga' Anies Baswedan. Ghântengnga. Sè dhâjâ'ân nga' Aliando. Terros jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Naufal Ali Hisham. Jhughân sanget abdhina ta'zimi, tor ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Fauzi Hasbullah. Bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pini seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat dan juga pimpinan Sholawat Al-Bajuri, ghi ka'dinto Bapak Mat Sahes, dan juga seluruh jajaran kepala desa se-Kecamatan Ambunten yang hadir pada kesempatan malem mangkèn, bân sadhâjâ tokoh masyarakat yang hadir dan seluruh hadirin hadirat muslimin bân muslimat sè èmoljâ'aghi Allah. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unah dâri Allah, kasempatan mangkèn kaulâ sareng ajunan bisa alèngghi apolong dalam rangka berzikir, bersolawat bersama. Samoghâ'â palènggiyân sè saè kadhi mangkèn bânnè coma è dhunnya bisaos kaulâ sareng ajunan èpapolong kalabân orèng saè, kè'-nyalèkè' ka orèng sè saè Ghustè Kanjeng Nabi, tapè sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun èpapolong kalabân para ghuru, para alim ulama, tor jhughân èpapolong bân èparèngè syafa'ah sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn waktu menunjukkan sudah jam 11 untuk waktu Indonesia bagian tengah. Dan ghulâ molaè dhi'-bâri'eng nelpon ka panitia, "Acara pokol saponapa?" "Ba'da Isya." Tako' dan ghulâ lambat, akhèrra dan ghulâ karna kebetulan ba'da Jum'ah ghellâ' ka'dinto pangajiân è Sampang, ta' molaè ghâllu langsung dâ' ka Ambunten. Dâpa' ka kanto pokol 8, alhamdulillah, orèng ghi' adâ' dâteng sakalè. Nèka dhâggi' kol 12 nèka pangajiân usahakan kita selesai sudah pulang ke rumah masing-masing, ghi. Anapa sebab? Sè partama, kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. Sè nomer 2, ghulâ jhu kemmè la neng-nganèng, ghi, kèng jâ-kajâ. Bapak Ibu hadirin dan seluruh yang hadir pada kesempatan malam hari ini, ghi' bhuru sareng ajunan sè molja Kiai Haji Unais Ali Hisam sudah dinyatakan, bermodalkan perasaan cinta, manossa ka'dinto bisa maso'. Makanya di akhirat nanti ada pintu surga yang namanya Babul Muhabbah. Orèng bânnya' malarat maso' dâri jhâlân sowarghâ sè laèn, tapè bânnya' maso' dâri labâng sè nyamana Babul Muhabbah. Kèng coma amodal cinta bhâi maso'. Tapè ghulâ yakin untuk ambhunten nèka maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Anapa sebab? Ya, ghulâ bi' sampèyan kakoncèna sowarghâ la andi' bâng-sèbâng, ta' ènggi? Napa koncèna sowarghâ? La ilaha illallah. Dhâddhi sowarghâ nèka koncèna bânnè emmas, sowarghâ nèka koncèna bânnè bessè, bânnè aluminium, tapè kalimat la ilaha illallah. Maka namong lambâ' bâdâ dhâbu sanèka. Miftahul jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kalimat la ilaha illallah ka'dinto kunci. Ghulâ bi' sampèyan bân marè asolat èbâca, adzikir èbâca, nèka nonjhu'aghi andi' kunci bâng-sèbâng. Masa' mon la kunci negghu' ka dâlem ta' maso'a? Yâ ta' tao mè' pola labângnga ta' lem ètemmo ghi. Maso'aghi lopot, maso'aghi lopot, pas kuncina potong, la jiyâ sè rèpot. Kèng mandhâr maso' sowarghâ kabbhi, amin, Allahumma. La kalau masalah maso' surga, maso' sowarghâ ghulâ bi' sampèyan. La sè ta' èkaterro ghulâ bi' sampèyan nèka ta' terro torassa dâ' sè nyamana. La manossa itu kalau Islam, iman èkasango, sowarghâ sè hadir nè, sowarghâ kabbhi. Amin. Kèng sè èarep bi' ghulâ bân sampèyan bânnè coma mas'ala sowarghâ. Ta' terro maso' ka naraka. Karna makè la sampèyan nèka jelas maso' sowarghâ, mon ghi' andi' dhusa, dikursap, dikumba, dibaccu. È narakana Ghustè. Wa mad-daru illa jannatul limanittaqa, wa narul liman lam yattaqillah, wa narul liman lam yattaqillaha fa'laman. È akhèrat nèka duwâ' èssèna. Jhâ' sè kèng èartè'è ghi' bhuru nèka. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu. Asik. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Panè lagu ya kopak kakè lè. Bagaimana, masih lanjut? Baik, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs sè è attas bân sè è bâbâ. Tarik sè kok. La kalau masalah maso' sowarghâ, sowarghâ kabbhi. Kèng coma ghulâ bi' sampèyan arebbhâ bânnè coma sowarghâ terro, ta' nyeddhing dâ' sè nyamana. Lah, bagaimana caranya? Lah, di sinilah ada sebuah istilah yang disebut dengan syafaatul uzma, Baginda Rasul. Dari percepatan hisab, bagaimana manusia menunggu di arah mahsyar. Akhirnya Rasulullah dengan pertolongan syafaatul uzmanya, akhirnya, "Ya Allah, percepatlah perhitungan amal umat Nabi Muhammad." Lastarè èbitong, akhèrra èpapolong, kalompo' lao' ta' andi' dhusa, kalompo' dâjâ andi' dhusa, sè ta' andi' dhusa, bi ghairi hisab, maso' sowarghâ, sè bânnya' dhusana langsung maso' naraka ghâllu. Kanjeng Nabi anyo'on polè dâ' Ghustè Allah di bawah aras, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on kalompo' dâjâ sè bânnya' dhusana jhâ' pamaso'aghi naraka, langsung ngèrèng dân kaulâ dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr teppa' kaulâ bi' sampèyan. Amin, Allahumma." Ponapa modalla? Cinta. Kalau sudah cinta, maka kita akan masuk kepada kalimat hadis yang tadi dinyatakan, "Al mar'u ma'a man ahab," atau "Anta ma'a man ahbabta." Cuman, la bâdâ comana. Ponapa comana? Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani dalam kitab Nasaihul Ibad menulis bahwa sidqul muhabbah fi thalathi khisal. Pernyataan cinta itu bisa dibenarkan, cinta itu bisa dinyatakan cinta sebenar-benarnya kalau ada tiga pembuktian. Kalau ada orang menyatakan cinta tapi tidak ada tiga tiga pembuktian, maka cinta yang dinyatakan itu tidak pernah bisa diakui oleh siapa saja. Ta' osa dâ' Kanjeng Nabi, makè padâ manossa, nah. Rèng lakè' ngoca' ka rèng binè', "Oh, my dear, I love you, you love me, you and me love-lovean." Mon karo ngoca' cinta èpaghemmet èpatadâ' sakalè, kèng èajhâk akabin pas ta' ghellem. Èngghi, laki-laki sejati itu bukan yang mampu memberi mawar, tapi yang siap memberi mahar. Mon karo ngoca' lebur, ngoca' senneng, èajhâk akabin, tao lè' engko' macem ghi' alakowa ghâllu èko. Asllina ta' lebur, èngghi napa èngghi? Mangkana mon lambâ' ghi' kènè' ghulâ ngèdingngaghi laguna Meggy Z bâdâ lagu sanèka, "Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem, parcoma abur-leburan, mon èkabina ta' ghellem." Lah mengaku cinta kepada Rasulullah, menyatakan, "Saya cinta kepada Allah, saya cinta kepada Rasul." Tello' nèka bâdâ syarat sè kodhu èbuktèyaghi. Yang pertama, apa pernyataan Al-Imam Nawawi? "Ayyakhtara mujalasata habibih ala mujalasati ghairih." Orang yang mengaku cinta, orèng sè ngako lebur, harus mendahulukan bersama duduk bersama dengan orang-orang yang dicintai atau bersama majelis orang-orang yang dicintai, ètèmbhâng apolong bân orèng sè laèn. Alhamdulillah, malem mangkèn sè dâteng cè' rammèna. Dân kaulâ ghellâ' sampè' mèkkèr, pola è kantor bâreng ghi' corona, kèng adâ' sè matè, kèng, ya. Èngghi. Abâ mè' pastè èbâng nga' rèya mangkèn nèka. Jhâ' è Bhângkalan karè dhiddhi' Sumenep, ah, ta' lowang sakalè. Abâ enjâ' mon dinna' tadâ' sè matè, ngèbâ'âghina mayyidda di Bhângkalan, ya. Apa jhâ' mon dhi' bâri' sakejjhâ', innalillah. Sakejjhâ', innalillah. Aslina ta' osa terlalu tako'. Bâdâ corona, tadâ' corona, matè pagghun bâdâ. Èngghi. Bâdâ corona, tadâ' corona, ghering pagghun bâdâ, kèng coma ri'-bâring bâk anè. Arapa? Polana gheringnga abhâreng. Nèka sè partama. Nèka bânnèyan bi' abhârengnga nèka, lho. Sè nomer duwâ', matèna abhâreng. Kèng mon bi' ghulâ kèr-pèkkèr, nyaman sakè' abhâreng, matè abhâreng nèka. Arapa? Makè ta' nyandhâ' ka tatangghâ, ta' jhubâ' ropa. La kabâlâ sakè' kèya, dâi. Èngghi napa èngghi? Andi' majhâdhi' èdâso' kapatèyan, cokop telpon, "Sapora, Ka', yâ, kakè ponakanna matè engko' ta' entar." Jhâ' rèng dinna' rèng matè kalèma, Ka'. Padahal makè sè kalèma padâ ta' entar kèya. Yâ, tapè kan andi' alasan, dâ, Ka', èngghi. Coman ghulâ bi' sampèyan ta' osa terlalu tako'. Bâdâ corona, tadâ' corona, bâlâmbâ' rèng matè nè. Èngghi, yâ kèng jhâ' ngal-bângal tako' mangkat ka adâ' noro' rombongan sampèyan. Yâ terlalu tako' ghulâ bi' sampèyan, pas èko' tako' jiyâ. Èngghi napa èngghi? Jhâ' terlalu tako', arapa? Tako' matè bi' sè tako'. È Sampang bun bârâ' nèka bâdâ sèttong dhisa sampè' nèka asepakatan, sènga' mon bâdâ rèng matè ta' ollè èsèyarraghi ka mik. Arapa? Mon sè matè èsèyarraghi ka mik, sè sakè' matè. Tako' ghâllu. Polana ghulâ bân sampèyan terlalu tako', akhèrra sajân èko' tako'. Kasus corona ghi' ta' marè pas èkabâlâ bâdâ taon. Bâdâ rèng lok-kolokan panè sambidhi matè. Bâdâ rèng lok-kolok panè jâwâb robbhu. Akhèrra èsokobâna ka dârin tako', sèng malemma bâdâ rèng lok-kolokan, è dâlem lakèna bân binèna dhuli melkot ka dâlem kamarra. Iyâ sè binè' sè ètaon bi' lakèna. Ca' ghellâ' ta' tao kakè. Oh, ta' lebbur kattha jâ kakan ghu ngartè nè'-kènè' enjâ'. È lowar bâdâ rèng sowara ka dârin tako', buru ka dâlem kabbhi, adâ' sè kalowar, adâ' sè nyambidhâ tako' teppa' ka taon. Ghi' lagghuna kapan kalowar, alhamdulillah, sepeda motor èlang. Bânnè taon ta'èna jiyâ. Mangkana ghulâ setiap pangajiân ngabâlâ, sènga', jangan mau diprovokasi. Jhâ' endâ' èkala-kalè. Mon sampèyan tako', mon bâdâ rèng lok-kolokan tako' teppa' ka taon, dinah jhâ' jâwâb, kèng jhâ' buru. Tako' teppa' ka malèngnga sapè. Tapè ontong Sumenep nèka ghâmpang, Sumenep nèka. Sapèna mon terro ta' èlang, la berri' kartu vaksin bâ' è lè'èrra ta' kèra èlang. Nah, mon è Bhângkalan jhâ' cem-macem, èghi berri' kartu vaksin bân kartuna èkèco' sakalè èngghi. Mè' lambat saghellâ' è bunda jâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon sèng malemma bâdâ rèng asowara è adâ'na compo', jhâ' buru. Palat sè nyambidhâ tako' taon, jhâ' sambit sampèyan. Kèng jhâ' buru jhelling, bâdâ orèng apa tadâ', jhelling. Apa orèng kèng dâ' remma, apa kèng aterraèng, apa aterrèttè, dâ' iyâ. Tèghung. Mon sampèyan terrèttè, kana' èngghi bukka' lècèya ghâllu. Kèng mon èjhelling è lowan tadâ' orèngnga sè bâdâ sowara. Lha nèka sètan nèka. Mon sètan, oh, ghâmpang ghulâ bi' sampèyan. Jhâ' bâdâ ayat sè bisa maburu sètan. Napa? Maca'aghi Ayatul Kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adzim," bâli'i pèttong kalè. Maka sètan nèka bhâkal buru. Sampèyan dâri ka'dinto entar ka Keramil. Sabellum dâpa' ka partengngaan jhâlân, ghi' ta' dâpa' Koramil, sampèyan pas jâgâ buluna kolè', koldung malem macem bâdâ sètan arè kana'. Ambu ghâllu sampèyan mon tako', maca Ayat Kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu," bâli'i pèttong kalè. Maka sètan bâdâ sekitar sampèyan nèka buru. Sètanna bhâkal buru. Mon sampèyan la maca Ayat Kursi, sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Ajiyâ mon èbâlâi, pas èlo' ghellâ' dinna' rèya. Wa' teppa' karè ngapa ambunten rè, pas cè' dhâ' iyâ. Padâ makè è roma, mon bâdâ sowara sampèyan, mon tadâ' orèngnga sètan, maca'aghi Ayat Kursi, "Wa la ya'uduhu," bâli'i pèttong. Kèng mon sè asowara bâdâ orèng, lebbi-lebbi maso' ka kandhâng otabâ entar ka sapèdana sampèyan, Ayat Kursina sabâ', kursina paccollaghi ka cèthagghâ jâ. Ajâ malèngnga sapè' iyâ jâ' torot. Mandhâr bi' Allah kajhâdhiyân-kajhâdhiyân kadhi nèka ta' abâli polè, mandhâr terrosa saè. Amin. Allahumma. Musibah nèka torè kala' faidana saos, ngghi? Ngghi. Aslina, ghulâ ta' ngartè ka panyakèt, jhâ' ghulâ bânnè dokter. Kèng mon panyakèt rè'-bâri'eng èkabâlâ corona, secara definisi nèka ta' cocok. Yang pertama, corona itu penyakit menular. Mon menular, kodhu lè-ngallè bertahap. Ghulâ bi' corona hadir ka' ka'dinto. Toju' bân Pa' Kalèbunna, ngallè ka Pa' Kalèbun. Pa' Kalèbun ollè 3 arè, songkan. Pa' Kalèbun songkan ngallè ka rajâna, ollè 3 arè, rajâna songkan. Dhâddhi lè-ngallè, ta' sakè', sakè', sakè'. Mon rè'-bâri'eng ghu' lè-ngallè jhâ' sakè' abhâreng. Èngghi napa èngghi? Kapan sakè', sakè' kabbhi bhârengngaghi. Sè nomer dua, corona nèka untuk memutus mata rantai penularannya dengan cara satu, dikarantina 14 arè, otabâ diisolasi mandiri. Sèra sè sakè' ta' ollè kontak fisik dengan orang lain, karantina, korong 14 arè, sabâ' ghâlem kamar, koncè'è labâng, jhâ' tar-entarè sakalè. Ollè 14 arè bukka', matè. Otabâ mon èntarna harus ada prokes rèng sabhârâng ka salè. Dhâddhi mon ta' sanèka pagghun ngallè, pagghun ta' rè-marè. Tadi kaulâ tanya, yang bhunten bâdâ protokol kesehatan? Adâ', kemma bâdâ masker. Yang bhunten rè'-bâri'eng bâdâ isolasi mandiri? Adâ', bâdâ karantina? Adâ', marè asalaman cuci tangan? Salaman cuci tangan ngakan ta' abâcco. Coba ketika bârâs sèttong bârâs kabbhi napa ta' bârâs kabbhi? Kodhuna mon corona ta' bârâs. Panyakèt napa? Ta' penting abahas panyakèt. Bân ta' ollè la nyala'aghi pamarènta. Ngghi? Sè palèng poko' ghulâ bi' sampèyan nèka kèng nyala'aghi ghulâ bi' sampèyan. Pola ghulâ bân sampèyan bânnya' ghulâ dhusa mè' èberri' panyakèt nè-bânnèyan. Èngghi napa èngghi? Jangan menyalahkan pemerintah, jangan menyalahkan tetangga, jhâ' nyala'aghi rèng laèn. Torè ngen-kangen, pola ghulâ bi' sampèyan rajâ dhusa ghâllu. Ngghi. Jhâ' lambâ' nèka bâdâ hadis, mon bâdâ orèng sakè' empa' malaèkat sè toron. Sè partama, malaèkat nyabut ennorra mowa. Sè nomer duwâ', malaèkat nyabut kakowadânna bhâdhân. Sè nomer tello', malaèkat nyabut rassana dhâ'ârân. Sè nomer empa', malaèkat nèka nyabut dhusana orèng sè sakè'. Kèng mon rè'-bâri'eng rè sè toron malaèkat bânnè karo empa', pola lèma'. Arapa? Èlong pas tengngel, Ka'. Jhâ' ghulâ ngoddhiyaghi 15 arè, jhâ' balsem èciom tadâ' bâuna. Nya' ro'om ta' asaressa. Kong èlong nèka ta' dhing-ngèdhing ponapa sakalè. Kèng mon kapèpè ghi' kennèng jâ-kajâ engko'. Jhâ' ghellâ'. Iyâ, mon kapèpè bhârâng ta' ngèdhing, iyâ naghin vaksin sara jâ engko'. Lah, ulama menyatakan, "Masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid." Musibah sèttong kaum ka kaum sè laèn nèka bâdâ faidana. Musibahnya sudah berlalu. Ta' penting kita mencari kambing hitam. Ta' penting nyala'aghi. Torè introspeksi diri. Mungkin ghulâ bân sampèyan bânnya' ghâllu dhusa. Kala' manfaatta. Saten-bhuntenna ghulâ bi' sampèyan mangkèn li khomsatu napal kabbhi. Èngghi napa èngghi? Dhimèn Ki Hasyim Asy'ari menyarankan li khomsatu nèka èbâca ba'dal maktubat otabâ samarèna adzan. Adâ' rèng maca. Ontong 2021 bâdâ panyakèt èlong tengngel. Adâ' li khomsatu nè èbâca ta' ambu sakalè. Arapa? Tako' matè. Èngghi. Lambâ' taon sanga'-sanga', catatan Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba èbâca, "Tsumma aruddahu minal arasy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib." Sallallahu alaihi, adibâ'ân bân lem Salasa. Lakè' ka masjid. "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajin minadh dhulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha." Taon sanga'-sanga', lambâ' ghulâ ghi' kènè'. Mangkèn bâghun kènè'. Jhâ' rèngan ghulâ lèbât ghellâ' è budina Kè Unes, pas ngoca' embu', "Eh, aslina nè'-kènè'," èko. Ngoca' ghellâ' mennong bân aku arè bi' kakè, "Bu, aslina nè'-kènè'." Engko' rè sè nè'-kènè' karo orèng ngetthok. Lambâ' Burdah nèka èbâca bân malem Jum'at, Ka'. TV maso' dhisa, handphone bânnya' orèng neggu' molaè taon 2004. Burda'an ta' osom, dibâ'ân èlang. Alhamdulillah, 2021 bâdâ corona. Bânnè karo è masjid sè maca Burdah. Makè kaèmbong, pas ngèbâ oncor Burda'an karo bong-èmbong. Enjâ' ca'na malaèkat, dulat, èko. Bâri' dâ' emma kakè tè, èko. Ghulâ toman kaonjhângan dâ' ka Pasongsongan, mobil ghulâ sè maso'a ka Jalan Poros nèka macet. Wah, Burda'an è adâ' nèka aoncoran atos-atos. Sè binè' bâdâ è adâ', sè lakè' bâdâ è budina. Ghulâ bâdâ è lem mobil mèkkèr, makè rèng la nyamana Burda'an dâ' iyâ rè ca'na ghulâ. Colo' ka Burdah, mata ka tongkèng. Iyâ bânnè ta' ollè maca'a Burda'an, kèng jhâ' apolong lakè' binè'. Nèka rencana sampèyan nèka untuk nolak musibah, tapè tako' ngonjhâng musibah sè lebbi rajâ dâri Allah Subhanahu. Sala pas nè' binè' pas tat-kettat ngangghuy lèjing, jhâ' Burda'an ngangghuy lèjing. Sè ngangghuy bâk semmo lempo. Lebur pala tao lontong bânnya' ghâllu berrâssa ro. Aleddhu ka attas, aleddhu ka èrèng. Ghulâ bâdâ è budina mobilan pas serba rèpot dâ' emma' engko' rè ca'na ghulâ. Mella' peddhâng bengkong jiyâ. Mon meddhem bân supir kennèng tabrak bengkong jiyâ. Èpèkkèr pola mobil nyalèp bhâi ka adâ', èpèkkèr polè èman mubazir karè bâdâ. Saten bhuntenna, Burdana mangkèn cècèr. Saten bhuntenna, sholawat tibbil qulub mangkèn èbâca. Saten bhuntenna, li khamsatun mangkèn apal kabbhi. Nèka faèda ollèna panyakèt ri'-bâri' mandhâr terrosa èkasangkol èbâca. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kadhi mangkèn nèka la dibacakan sejarah-sejarah Rasulullah, dibacakan sholawat-sholawat Nabi. Mudah-mudahan ka'dinto menjadi bukti bahwa kaulâ bân ajunan lakar cinta èsto dâ' Ghustè Kanjeng. Makanya para ulama dhimèn nèka sejarah Rasulullah ta' coma ètolès kalabân kalam nasar, tapi ditulis dengan kalam nazam. Arapa? Mon ètolès kalabân nazam, lekkas apal, Ka'. Ketika èlaguwaghi, lekkas noro' bunte' kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Ketika Rasulullah diceritakan dengan Khulasatun Nurul Yakin, èbâca, sengka tor kadhâng kaulâ bân sampèyan sè maca. Tapè ketika èlaguwaghi, "Wa kafful Mustafa kal wardi nadi." Alagu kabbhi. "Wa itruha yabqa idza massat ayadi." Lah, mon la lafat apal tinggal artè'è. Kanjeng Nabi nèka sampè' pellona ro'om. Mon bâdâ astana sahabat nyeddhing dâ' astana Kanjeng Nabi, mon karo tello arè, cekka' ro'omma nèka. Sakèng ro'omma pellona Ghustè Kanjeng, cekka' pellona, percis bân pellona sampèyan. Ta' èngghi, Bu? Mon la teppa' kepè'-kepèng kalambhi, makè èsekka' bân sabun ta' lucon. "Wala dhillun lahu bal kana nura." Kanjeng Nabi nèka tadâ' jâng-bâjânganna. Anapa? Bhâdhânna Kanjeng Nabi nèka tèra'. Sehingga bhâdhânna Kanjeng Nabi alabân dâ' ka tèra' sè laèn. Mangkana Kanjeng Nabi nèka ta' metto jâng-bâjângan. Mangkana ca'èpon ulama, mon è Ambunten bâdâ orèng ngako, "Saya punya rambut Rasulullah, ghulâ andi' obu'na Kanjeng Nabi ollè dâri Syria, ollè dâri Yaman." Ghâmpang ètèsna obu' nèka napa asli ding Kanjeng Nabi napa palsu. Tradhângaghi ka arè kol 7 ro. Mon bâdâ jâng-bâjânganna, bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Naji jâ. Jelas? Paham? Akhèrra, orèng tor kadhâng ècarètaè biyasa Kanjeng Nabi. Sengka tor kadhâng, kèng ketika èlaguwaghi, semangatta pas abhâreng, perasaan cintana ombor kabbhi sampè' ghellâ' ajogèt. Ta' tao, apa kèng ngartè ka ma'nana, apa kèng ka musik kalebur, ta' ghenta' è adâ', ca'. Kèng insyaallah kor la lèngghi majlis Rasulullah ketika dinto insyaallah èparèngè syafaat sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Ètèmbhâng lagu laèn la lagu nèka bhâi. Bân polè ma'lè ghulâ bân sampèyan bhidhâ antara orèng Islam bân orèng sè ta' Islam, antara santrè bân orèng sè ta' santrè, antara orèng Madhurâ bân sè ta' Madhurâ. Kita bedakan dengan budaya, kita bedakan dengan tradisi, kita bedakan dengan kebiasaan kita. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka la dhung-kadhung anyanyi, bânnè kèng ta' ollè anyanyi, kèng mon alagu apa ghântheng laguna. Ya Muhaiminu ya salam, sallimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi ummi muhsinin. Makè lagu lebur ta' lebur? Adu, jhâ' terro kadhâng mangkèn sè èkalagu bidat ngodâdhân bânnè ngajhi, yâ. Atè arassa caltong, enga' bâkto apolong. Ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong. Dhika enga' jhârângko. Bâdâ polè mangkèn sè anyaran polè. Bânnè codhut, bânnè codhut. Teppa' ka bâburu ngaraja. La Wali Songo menyebarkan Islam itu dengan lagu. Anapa? Mon èpidato enga' mangkèn nèka buru orèng. Karena masa itu orang-orang Buddha, agamana Buddha. Èpidato sanèka buru, èlaguwi. Yâ ghellâ'. Sloko, sloko, sloko bâtho', bâtho' èolaè lo', sèra mènyano solo, lè-ollè payung woto. Alagu kabbhi. Sloko, sloko, sloko bâtho'. Bâtho' èolaè lo'. Wah, lebur kabbhi, padahal nèka bânnè ca' Jhâbâ, aslina bahasa. Sloko, sloko, sloko bâtho' ai usluk fid dunya sulukal batni. Bâtho' èolaè lo', fa batnuhu la ilaha. Buh, makè lagu aèbuwân sè maso' Islam bi' sloko, sloko bâtho', jâ. Èssèna napa? Olaè lo'. Sèra mènyano solo, ai siru fayahsulu. Lè-ollè payung woto, ai lillahi fayamutu, èko. Olaè lo' èssèna, makè la kèng lagu, ma' Islam orèng bânnya'. Kenapa? Kalimatnya la ilaha. Sunan Drajat datang, èterrossaghi olaè lo' bi' Sunan Drajat. Coko Penthil. Ca' ghellâ' bânnè penthil ca' dinna' rèya. Coko Penthil ayo dhil, adhil adhil lo ayo lo, lopis mambu ayo bu, buka tènong ayo nong, nongko sabrang ayo prang, berangkat ngajhi ayo ji, jimat roco. Coko Penthil olaè lo'. Olaè lo' polè èssèna. Akhèrra bi' orèng putè èkalagu, "Coko Penthil ayo dhil, adhil adhil lo ayo lo." Jhâ' lebur polana èkalagu. Sampè' ka Sumenep alagu kèya. Polana ca' Jhâbâ ta' tao, èobâ ka ca' Madhurâ. "Tèkos juling ayo ling. Lingker olar ayo lar, lar bârâsso ayo so." Apa? Orèng ta' ca'-ngoca'. Yâ ta' tao, saporana, Bu', bânnè engko', Bu'. Èna' yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayyakhtara mujalasata habibihi ala mujalasati ghairi. Cinta kepada Rasulullah bisa dibuktikan ketika kaulâ sareng ajunan maka adâ' toju' è majlis-majlis è ka'dimma majlis ka'dinto èbâca, èmaos sejarah-sejarah baginda Rasul, hadir kabbhi pamaosan sholawat ala asyrafil anam, manjheng kabbhi kaulâ ajunan sebagai bentuk penghormatan karena menggunakan khitab alaika sè nonjhu'aghi Kanjeng Nabi rabu ghellâ' asareng kaulâ ajunan è ka'dinto, berarti ka'dinto majelis Rasulullah, sè Rasulullah rabu dâ' ka'dinto tempat, insyaallah ka'dinto bukti kaulâ bân ajunan lebur-lebur ongghu, cinta-cinta ongghu, insyaallah maso' ka dhâbu, "Al mar'u ma'a man ahab." Amin, Allahumma amin, Allahumma. Yang kedua, apa bukti perasaan cinta yang bisa dibenarkan? Yang kedua, ayyakhtara kalama habibi ala kalami ghairi. Orang yang cinta akan mengedepankan ucapan orang yang dicintai ètèmbhâng kandhâ-kandhâ dâri orèng sè laèn sè ta' èkaleburi. Artinya, mengikuti sunnah Rasul, ngèrèngngaghi ponapa sè èpakon bân ajhâuwi ponapa sè èlarangngaghi. Lè, mangkèn ghârâ-ghârâ noro' Kanjeng Nabi nèka di masyarakat terjadi polemik, sehingga sebagian bâdâ sè adhâbuwâghi kadhi mangkèn burdah bid'ah, Kanjeng Nabi ta' ngalako. Ngghi. Ketika mengatakan dibâ' bid'ah, shalawat nariyah bid'ah, tahlil bid'ah. È Bhângkalan nèko bâdâ, Kèyaè. Bahkan tiga kecamatan nèka tandhâ'â tahlil, tello' kecamatan tandhâ'â molod gara-gara ungkapan, "Wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar." Setiap bid'ah nèka sesat, setiap sesat nèka maso' naraka. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan sè tahlil, kaulâ bân sampèyan mangkèn sè hadir sè maca shalawat, karna ta' èkalako bi' Kanjeng Nabi ketika ka'dinto nèka bid'ah, bân sadhâjâ sè hadir nèka maso' naraka. È Bhângkalan sanèka, Kèyaè. Bi' kaulâ mon pidato è Bhângkalan èkabâlâ, torè napa kapan ta' padâ jhâ' pas sabâ' ka naraka? Jhâ' sowarghâ lega torè ka sowarghâ bhâi. Pas sowarghâ èkadhibi'ânna, makè maso' sowarghâ mon bi'-dhibi'ân nyaku ta' ghângghu ngara. Makè maso' sowarghâ mon bi'-dhibi'ân ghu ta' sengka kèya, ka bârâ' tadâ' orèng, ka lao' tadâ' orèng, ka tèmor tadâ' orèng, po'-capo' ghu ta' kalowar kèya. Torè maso' sowarghâ areng-bhâreng. Loh, tapi Rasulullah tidak pernah melakukan seperti ini. Tidak ada pembacaan sejarah-sejarah pada zaman Rasul. Ada salah satu hadis ketika Kanjeng Nabi ghi-lèngghiyan toju' alèngghi è Masjid Nabawi, rabu dâteng orèng Badui, lèngghi è adâ'na Ghustè Kanjeng Nabi, pas ngalem dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, èalem kalabân dhâbuwân, kalabân bânnya' bhâsa èalemmaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa? Sakata wa tabassama. Kanjeng Nabi nèka ta' abu-dhâbu, pas Kanjeng Nabi nèka mèsem. Lah nèka ca'èpon ulama, lakar è zamanna Kanjeng Nabi tadâ' nga' nèka. Secara fi'liyah tadâ', secara qauliyah Kanjeng Nabi ta' makon, tapè bâdâ hadis takriri, kesepakatan Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi èalem kalabân sèttong kalimat, Kanjeng Nabi ta' alarang, nèka nunju'aghi kèngèng ngalem Ghustè Kanjeng Nabi kalabân dhâbu, akadhi kaulâ ajunan ngalem Kanjeng Nabi è malem mangkèn sè èmaos. Amin, Allahumma. Jhâ' kor-mokor bid'ah, kaulâ bi' sampèyan Ahlus Sunnah wal Jamaah, ghellâ' kemma bhenderana Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bânnè kèng ta' ngartè ka hadis, "Kullu bid'atin, iyyakum wa muhditsatil umur, fa inna kulla muhditsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar." Bânnè kèng ta' tao ka hadis nèka. Èngghi napa èngghi? Lah, kaulâ bi' sampèyan ketika baca surah Yasin ke orang yang meninggal, bukan tidak tahu hadis ini. Kèng kaulâ bân sampèyan jhughân onèng hadis sè laèn. Sè meskipun hadis nèka ca'èpon ulama sè laèn nèka dhaif, tapè Ibnu Hibban menyatakan hadis itu sahih. Ponapa? "Iqra'u Yasin ala mautakum," nèka parènta dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan bânnè kor alako padâ tao hadis kèya, èngghi napa èngghi? Bân polè Islam nèka ta' kodhu padâ, bânnè pas kodhu padâ kabbhi. Sèttongnga ta' endâ' atahlil, sèttongnga ta' ollè atahlil, sèttongnga ta' endâ' sholawatan, sèttongnga ta' sholawatan kèya. Bhunten, ollè ta' padâ. Sè pentèng dâlem bab masalah furu'iyah, sè pentèng usul kaulâ bân sampèyan bhungkana padâ. Mon la bhungkana, syahadat, sholat, pasa, padâ. Bâlâmbâ ta' padâ nèka, èngghi napa èngghi? Orèng Islam nèka padâ bi' ghârighi' sè lèma' nè. Torè kaulâ atanya'a, ghârighi' sè lèma' nèka padâ napa ta' padâ? Ta' padâ. Kèng makè ta' padâ, justru polana ta' padâ malengkap. Mon Islam èsoro padâ kabbhi, sampèyan toman mèkkèr mon pas sè lèma' nèka èssèna pol-empol kabbhi. Èpangakan ta' bânnya' ollè nasè', jhâ' dâ'-pandâ'ân. Èngghi, èpagghu'-negghu' ta' sekken, polana ta' padâ, bâdâ bherri' pol-empol, dâ'-pandâ', kèng lempo. Jhâ' co-koco maghi dâ'-pandâ', nèka maghi dâ'-pandâ' tugassa molja. Untuk apa? Untuk ngater kèyaè. Jeddhing dimma, Cong? Ka dâjâ, Kèyaè. Wah, maso' ka tèmor. Nèka maghi lanjhâng jhâ' bâghi ka kèyaè. Ka dâjâ, Kèyaè, pas ka bârâ', mah, enjâ' mon ta' èpongka' cèthagghâ bi' kèyaè, yâ. Èngghi napa èngghi? Èberri' tonjhu' duding. Sèra nèka? Rèng soghi nèka. Anapa? Mon rèng soghi nèka kodhu noddu paraddu. Èngghi napa èngghi? Nèka, rèng malarat nèka, noddu. Dâ' rèng du-noddu nga' rèya. Coma duwâ' nèka jhâ' patang calè, sè soghi ta' ollè calè. Arapa? Mon sè soghi ècalè, abit masjid sè marèya. Sè malarat jhâ' co-koco. Mon sè malarat èco-koco, haram sè soghi kobhurânna ta' kèra dâlem. Sapa sè ngalè kobhurân mon bânnè sè malarat? Cem-macem polana sè malarat pas èkabâji'i bi' kaulâ bân bi' sampèyan. Makè sè soghi ta' kèra andi' roma. Sapa sè aghâluyâ lulu mon bânnè sè malarat? Duwâ' nèka kodhu arampak soghi bân malarat. Mon la arampak duwâ' nèka makè roko' kennèng kèpè' dâ' èka. Jelas? Nèka tonjhu' manès, èberri'in sello'. Pasèra nèka? Ghuru dâjâ, nyo. Ghulâ dhâp tèmor sè pidato nèka. Oh, berarti ta' posang. Urusan nè'-binè' nè, mangkana jhân berri' sello' nèka jhân lebur. Asllina mon sè sonnat ngangghuy thèk-enthèk. Kanjeng Nabi nèka thèk-enthèk. Coma mon ghulâ bân sampèyan kan tonjhu' manès. Nèka sèra? Ghuru bân sampèyan sè hadir nè'-kènè'an sakè' jogèt nèka nè. Jhâ' co-koco rèya. Anapa? Makè nè'-kènè' rèya rajâ bahayana rèya èngghi. Pol-empol mon maèn sudhân-sudhân kala ghânèka. Èngghi napa èngghi? Bilis, kèng mon kadhung maso' ka kopèngnga ghâjâ sè rajâ, matè makè ghâjâna. Nè'-kènè', jhâ' co-koco makè nè'-kènè', èlong mon ghâtel arèya mangkat dâ'-adâ' rè. Arè makè rajâ jhâ' bâgi, ghuru bâng èlong èngghi. Artinya, setiap manusia punya fungsi dan tujuan, Bang Sibang. Apa Bang Sibang di bahasa Indonesia? Wang Siwang. Apa Bang Sibang bahasa Indonesia? Masing-masing. Oh, iyâ padâ mon dâ' iyâ. Bânnya' nyabu laèn, Bu. Masalah Madhurâ nèka bâdâ sè adâ' bahasa Indonesiana. Sè pertama, nyapo', ajâ adâ' bahasa Indonesiana. Apa bahasa Indonesia nyapo'? Nyaput. Nomor dua, judhu, adâ' bahasa Indonesiana kèya. Jodoh. Bânnè dâ' iyâ. Engko' mon èpècèt kakè ta' pas judhu, Lè', pas bârâs. Apa? Saya kalau dipijit kamu jodoh. Ngandung padâ pècèt kadhâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Pramèla ka'dinto. Yang kedua, kita harus membuktikan perasaan cinta terhadap Rasulullah. Selain duduk di tempat-tempat di mana disebut Rasulullah, di mana majlis itu dihadiri Rasulullah, di mana majlis itu adalah majlisnya Rasulullah kadhi malem mangkèn. Yuk kita buktikan perasaan cinta dengan mengikuti sunnah-sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Lebih-lebih mangkèn zaman nèka molaè akhèr, Ka'. Èngghi napa èngghi? Di mana-mana maksiat merajalela. Iman mangkèn nèka kita lihat dengan PPKM saja. Torè. Di Jawa, è Jhâbâ, mon è Madhurâ aman, Ka'. È Jhâbâ, gara-gara PPKM saja, masjid èkunci, masjid paghârra ègembok, pas èberri' bacaan, masjid ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan. Masjid ètutup. Padahal Rasulullah menyatakan, "Khairul biqa' masajiduha wa syarrul biqa' aswaquha." Masjid ètutup sementara mall boleh buka, yang penting tidak sampai jam 8 malam. Ghulâ bâ mèkkèr, dhâddhi corona nèka sè entar ka manossa mon kol 8 ka attas, mon rèya arè bhâjâng maghrib berjemaah. Ngghi. Ontong è Madhurâ masjid tadâ' ètutup. Mon è Jhâbâ nèka pola ghi' rembong, bahkan di Bangkalan Masjid Agung kemarin Idul Adha korang dhiddhi' bâdâ carok gara-gara masjid paghârra ègembok. È kanto bâdâ masjid paghârra ègembok. Bâdâ masjid paghârra èkunci. Adâ' jhâng masjid tadâ' paghârra. Apana sè ègembok? Mangkana ontong dhâddhi rèng Ampunten dâ' sampèyan. Dhâddhi rèng Bâ Agung Tèmor, sènga' maghi bilâ sè ngajhâk ngallè dhi kanto sampèyan. Sampèyan ngallè adâ' emma. Ta' kèng ngalangoya ka tengnga tasè'. Gara-gara sekarang PPKM, bahkan dari 2 tahun yang lalu, pendidikan ditutup, ngghi. Ontong è Madhurâ para kèyaè nèka mengkal. Ta' ollè sakola kèyaè pagghun sakola madrasah, pagghun maso', pondhuk pagghun maso'. Ontong kalèbunna mengkal, ta' ollè berkerumun, pagghun bâdâ pangajiyân. Kèng èdu'aaghina, kalèbun sè mengkal bân kèyaè sè mengkal nè mandhâr maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Sampèyan nè tamaso' mengkal kabbhi, ro ca' aghrumun entar kabbhi ka kanto bâdâ apa sè èkowan? Èdu'aaghina sampèyan sè kal-mengkal mangkèn sè entar nè mandhâr bi' Allah èpamaso'a sowarghâ kabbhi. Lah, kalau yang maksiat saja, mon sè maksiat, mon sè alako dhusa mengkal, Bapak Ibu hadirin, yang mengedarkan sabu-sabu, èambâ' polisi è bun tèmor, ombâr è bun bârâ', èambâ' è bun lao', nyoddhul è bun dâjâ. Masa' ghulâ bân sampèyan entar ka sowarghâ ta' mengkal, Ka'? Èngghi napa èngghi? Sè ka naraka nèka mengkal, masa' ka sowarghâ ghulâ bân sampèyan ta' mengkal? Tinggal makè mengkal, makè ka sowarghâ, mandhâr maso' sowarghâ kabbhi sampèyan sè hadir. Amin, Allahumma. Gara-gara lockdown ghulâ bi' sampèyan mangkèn sakola'an 2 taon ta' maso', na'-kana' kènè' akhèrra pas sakola ngangghuy daring, ngangghuy HP. Jhâ' na'-kana' kènè' paèmellaghi HP èberri'i pakèt, asakola bhunten maèn game ta' ambu sakalè. Apa ca' cem-macem saporana, lho, ghulâ bi' sampèyan kodhu kontrol. HP nèka bahaya. Saya sering nyatakan è man-ka'dimman, HP nèka makè pes-tepes, Ka', sapora, sapora, makè pes-tepes, kotang. Ca' ghellâ' ongghuwân, Bu. Mon kadhung ta' kalèro bânnè karo kotang, makè essèna èkèrèmmaghi sakalè. Mè' tokang, ghulâ toman èkèrèmè bi' na'-kana'. Pappa'na ta' kaè na'-kana' ca'na ghulâ. Ètemmo jhâ' ghulâ ampo acaramah kèrèmè video nga' rèya. Rèpot ghulâ èbukka' haram. Ta' èbukka' èman. Ca' ghellâ' grupna kakè sambung dâ' iyâ. Lha, ghulâ bi' sampèyan nèka andi' ana' binè', ana' binè' aromasa aman polana bâdâ è dâlem kamar. Èkunci, kuncina èyessa'. Kèng makè bâdâ è dâlem kamar, Ka', mon neggu' HP Android, Bu, ca' cem-macem kamalèngan sampèyan èngghi. Sampèyan aromasa aman, bâdâ è dâlem, tang ana' ta' kèra kalowar. Ta' mon lambâ' HP taon 2004, HP nit-nènèt, ro, Ka'. Tangki, SMS dâ' pandâ'ân, "Hai, lagi apa?" "Lagi SMS-an sama kamu." Arapa mè' dâ' pandâ'ân? Mon èpalanjhâng sabâgiyân tek hilang. Tangki. Mon nelponna lambâ' nèka, nèka kol 12 malem, mènta gratis. Tanggi. Kalau ingin SMS gratis, kirimlah 10 SMS berbayar. Setelah itu, gratis 25 kepada operator lain. Obbul adântè' akhèrra. "Aa, ini SMS terakhir aku ya, jangan dibalas." Ta' bâdâ dâ' iyâ mon lambâ', ro. Jhâ' palèng ngeppol lambâ' mon ngèrèm foto nèka karo bhâr-ghâmbhârân, ro, ghâmbhâr kembhâng. Ya, karo jhâ' sè kèrèm. Ajâ mon èkèrèm Jum'at sè dâpa'a Sennèn lem-malem. Lha, mangkèn HP Android canggih luar biasa, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Bânnè karo ngèrèm ghâmbhâr, napa sè ta' bisa èkèrèm mangkèn? Dhimèn nelpon coma sowara. Mangkèn nelpon nèka bânnè coma sowara. Face to face, bisa atemmo mowa. Pottrana sampèyan binè' bâdâ è dâlem kamar, èkoncè labâng, sampèyan aromasa tennang polana ana'na bâdâ è dâlem. Coma mangkèn ngangghuy HP Android, jhâ' maghi nelpon mangkèn maghi bâdâ è dâlem, cèthagghâ paddhâng ka sè è lowar. Èngghi napa èngghi? Nelpon kèng bisa mo-temmo mowa mangkèn maghi bâdâ è dâlem bân sè è lowar, adâ-kandâ dhâp-adhâbân, Ka'. Mowana paddhâng. Iyâ, mon karo mowana sè èpatao, mon lè'èrra èpatao sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èpatao. È zaman akhèr sè bânnya' fitna kadhi mangkèn, mandhâr kaulâ ajunan pagghun bisa akantèng dâ' ajhârân-ajhârân, dâ' syariat sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ sareng ajunan ketika akantèng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bâdâ è tempat sè ka'dinto dhâddhi buktè bahwa kaulâ ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Yang ketiga, dinyatakan dalam Nasaihul Ibad, "Ayyakhtara ridha habibih ala ridha ghairih." Lebbi makaadâ' ridhona orèng sè èkalèburi, sè èkacintaè, ètèmbhâng ka ridhona sè laèn. Apa yang menjadi kerelaan hati baginda Rasul? Ponapa neng-sennengnganna Ghustè Kanjeng Nabi? Kaulâ bi' sampèyan ka'dinto èdhâbuwâghi dâlem Imam Hatim Al-Asam menyatakan, "Manidda'a hubban Nabi wa karihal fuqara wal masakin." Pasèra orèng ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kèng ka orèng fakir, ta' nèser, ka orèng mèskèn, ta' aberri', ka ana' jâtèm, korang ngajhâr. Maka budiyân makè la ngako, "Kaulâ cinta dâ' ajunan Kanjeng Nabi, kaulâ noro'a ka sowarghâ. Isfi'ni ya Rasulullah, syaffi'ni." Bi' Kanjeng Nabi ta' ètolongè. Orèng ngako cinta kèng coma ka orèng jâtèm ta' aberri', ka orèng mèskèn korang ngajhâr, ka orèng mèskèn co-ngoco, ka orèng fakir ta' lebur. Kanjeng Nabi nèka jâtèm. Kanjeng Nabi ka'dinto fakir. Kèng ca'èpon ulama dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, Kanjeng Nabi nèka ta' ollè èkoca'è fakir, ta' ollè èkoca'è mèskèn. Kenapa? Kaulâ bi' sampèyan ketika fakir, kaulâ bi' sampèyan ketika mèskèn, pastè muhtaj, bhuto. Kanjeng Nabi nèka bhunten ta' bhuto. Kanjeng Nabi nèka la ta' ghellem, ta' terro ka dhunnya. Ghunong Uhud pernah èpatabâr dhâddhi dhunnya, dhâddhi emmas. Kanjeng Nabi ta' kasokan. Kanjeng Nabi nèka mèskèn, kèng ta' endâ'. Kaulâ bân sampèyan mèskèn, kèng ta' andi'. Bhidhâ, ghi? Jelas? Paham? Yâ, mon la paham, ayu molè. Bâjâ cem-macem kaulâ 4 jam ka roma rè, Ka'. Mon pas mangkèn molaè kol 12 dâpa' ka roma kol 4, lagghu' kol 7 berangkat polè. Mon pas bân malem dâ' iyâ è roma ana' kaulâ abit sè andi' alè'è. Hahaha, gue tahu aku. Èngghi napa èngghi? Tapè alhamdulillah, è Madhurâ nèka bhunten ka orèng mèskèn, bu, loman. Èngghi napa èngghi? Acara kadhi nèka bârâmpa biaya, jhâ' èparèngè berkat tong-ngèdhângan. Èngghi napa èngghi? Bahkan kemarin Muharraman ada santunan anak yatim, ta' èngghi mon è Madhurâ? Èngghi, insyaallah kaulâ bi' sampèyan nèka diridhoi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena orèng fakir, orèng mèskèn bi' kaulâ bân bi' sampèyan èajhum. Coma jhâ' nèng dhâreng Bhângkalan, kan bâdâ hadis, "Man masaha yadahu ala ra'si yatimin, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Pasèra orèng è tangghâl 10 bulân Muharram ngosap cèthagghâ ana' jâtèm, maka setiap sèttong obu' maongghâ sèttong dârâjhât ka orèng sè ngosar. Mon cèthagghâ jâtèm nèka 2000 obu'na, 2000 dârâjhât èangka' bi' Allah. Pas bâdâ sè atanya, "Mon cèthagghâ ghundhul, tadâ'?" Mon cèthagghâ ghundhul ngosar ghulâ bhâi. Bâ ghulâ nèka jâtèm du kalè. Bapa' ghulâ matè, embu' alakè polè, matè polè. Pola bâdâ sè ngosar ka attas lè' mara. Kèng mon bâgiyân po-seppona ta' langkong saporana ghi. Lè ngangghuy Bluetooth bhâi ngosar. Èngghi. Alhamdulillah. Kèng jhâ' nèng dhâreng Bhângkalan, sella ta' aberri' ka jâtèmma, ongghâ kèya ka attas panggung. Ngosar kèya ka obu'na, obu'na jâtèmma tèghâ bulus-bus. Dâpa' ka attas sella ta' aberri', kèng pas kè atanya, "Embu'na marè alakè, na', iyâ?" Arèya sella ta' aberri' marè. È Bhângkalan, mon è Sumenep tadâ', tadâ'. Tadâ' bhidhâna èngghi. Ghu ta' paham ghellâ', yâ. La sodaqoh kepada orang miskin, sodaqoh dâ' ka yatim. Nèka ca'èpon ulama, tandhâ kaulâ bân sampèyan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Adhi-kadhiyâ Kanjeng Nabi ka'dinto bi' Allah èpadhâddhi yatim, Kanjeng Nabi ka'dinto èpadhâddhi miskin. Mangkana Al-Imam Hatim Al-Asam menyatakan, "Man idda'a hubban Nabi wa karihal fuqara wal masakin." Orèng sè ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kèng ta' lebur ari'-berri', ta' lebur asodaqo ka orèng malarat, ka yatim ta' nèser, fada'wahu kadzibun, maka pangakowanna nèka lècèk, ta' èako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana palebur sodaqoh. Sodaqoh nèka ta' kèra èlang, justru dhunnya sè èsadhâkaaghi nèka sè dhing kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Sampèyan semakin banyak sodaqoh, sajân bânnya' ghântèna. Dan kaulâ andi' kaka' è Jakarta, andi' tarètan, kaka' kaulâ nèka adhâbu sanèka. Onèng kaka' kaulâ sampèyan. Nyamana kaka' Rhoma Irama, ghi. Arapa mè' aghellâ'? Kaka' kaulâ adhâbu sanèka. Takkan susah karena sedekah, bahkan hartanya kan bertambah-tambah sebagai berkat si miskin dan kaya. Jalinan mesra antar manusia, kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta. Atau dengan bahasa, senyum pun juga sedekah. Mon pèssè ta' andi' neng jhâ' roma napa nyengngèr bhâi. Ajâ sodaqoh jâ. Ghellâ' jâ nga' jâ, Lè'. Terros, terros. Ana jâ ambu sajjhâm è dâ' ènta' Terros kakè, terros kakè. Ah, iyâ dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' kèra èlang. Dhunnya sè èbâghi ka orèng mèskèn, dhunnya sè èbâghi ka yatim, nèka dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan, ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Justru èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Èbâghi ka madrasah, èsabâ' ka sakola'an, sakola'an ghâbây nadoman ghânjhârânna aghili ka sampèyan. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Kelas 2, ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbi ka an majmu'iha bi bayani dzakaun. Aghili ghânjhârânna salama sakola'an èghâbây nadoman. Kelas 3, fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Wal ainu in tufta bimadin faksiri aw dhamma aw fabtalaha in ghabiri. Wa in tudamma fatmu man hafihi aw tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi. Kelas 6, kelas 5. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki. Sèttongnga polè. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Setiap èbâca, ghi' ta' asakola, ghi' ta' ngajhi, ghi' nadoman, la aghili ghânjhârânna ka sè asadhâka. Amin, Allahumma. Èntor kadhâng na'-kana' mangkèn la senneng kapan ghuruna ta' lem dâteng, nadoman mon nadoman kèng sèttong ngangghu embak, sèttong ngangghu cantèng, pahèyar-pèyar. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki. Shalliyan 'alan nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inullaha fi alfiyah. Kèyaè ta' bettah dâri dâlem nyambit sakalè padâ anadoman kèya kèyaè. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè'. Nyombhâng ka masjid. Nèka ta' kèra èlang. Mala ca'èpon ulama, orèng nyombhâng ka masjid nèka jhung hebatan polè. Sampèyan budiyân neng Yaumal Mahsyar, sampèyan itu menemukan sebuah jembatan yang namanya Shiratal Mustaqim. Orèng sè akurban nompa' sapè. Kaulâ bi' sampèyan ta' akurban, kèng toman nyombhâng ka masjid, maka ta' osa jhâlân soko, ta' osa adhârât nompa' masjid. Amin, Allahumma. Neng-enneng è bun dimmana? Tergantung sombhânganna. Heeh, ta' padâ, Lè', jhâ' sombhânganna cem-macem. Mon nyombhâng sajuta neng-enneng paimaman bun bârâ', rowa. Mon 500, pang-tapangan è tengnga. Mon nyombhâng 100, dhâr-nyandhâr è bâng-labâng bun tèmorra. Mon aberri' 20.000, asanapel ka pang-pang è lowar. Mon aberri' nèng 1.000 otabâ 2.000 rowa, neng-neng dhâk-ondhâk bâ-bâbâ jâ. Masjiddhâ mangkat orèngnga ghâgghâr ka bâbâ dâ. Oleh karena itu, orang yang cinta yang nomor tiga harus dibuktikan dengan cara أن يختار رضا حبيبه, harus mengedepankan keridhaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ponapa neng-sennengnga Ghustè Kanjeng Nabi, kalako. Kanjeng Nabi senneng ka orèng mèskèn, ghulâ bi' sampèyan kodhu lebur ka orèng mèskèn. Rasulullah berdoa, "اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني زمرة المساكين." Ya Allah, paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, bân papolongaghi, bân pabhârengngaghi bân orèng-orèng mèskèn. Orèng ampunten rata-rata mèskèn kabbhi, tinggal makè mèskèn è dhunnya, mandhâr è akhèrat teppa'a ka du'a sè èkadu'a Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير المرسلين. صلاة الله سلام الله دوام على النبي خير شفيعنا. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Asareng. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairi syafi'ina. È ka'dinto bâdâ parkompolan sabhâlâ'ân asolawatan, kèng nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor ngarep syafaat dâri ajunan. Salam dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairi syafi'ina. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin, kote. Allah, èwa'du'aaghi cengngeng. Teppa' karè ngapa dinna' rè pajhât sara? Kasep. Asareng polè. Ènte' ghâllu. Pamangkat ka adâ' dhâ. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngoladhi dzat Ghustè Pangèran, tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Amin. Salatullah, salamullah, dawam, 'alan nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam, 'alan nabi khairi syafi'ina. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sebagai kesimpulan, bi' ghulâ èbâli'na polè, ma'lè ghubâr dâri ka'dinto bisa ènga'-kènga'è, bisa èghi'-ghighi' bân bisa èamallaghi. Setiap manossa ka'dinto bingkèngan maso' dâri sèttong labâng sè palèng bânnya' ca'èpon ulama nyamana Babul Muhabbah. È labâng ka'dinto ghân ngako cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maso', ta' osa ètanya'aghi amal sè laèn. Tapè ta' sadhâjâ ngako cinta ètarèma bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitab Nasaihul Ibad menyatakan, "Sidqul muhabbah fi salasati khisal." Pernyataan cinta bisa ètarèma kalabân tello' pembuktian. Sè partama, "Ayyakhtara mujalasata habibi ala mujalasati ghairi." Kodhu makaadâ' apolong kalabân majlis, è ka'dimma majlis ka'dinto èhadiri èrabui Ghustè Kanjeng Nabi, èsebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi, ètèmbhâng apolong bân tempat-tempat sè laèn sè tadâ' Ghustè Kanjeng Nabi èsebbhut è tempat ka'dinto. Sè nomer duwâ', "Ayyakhtara kalama habibi." Kodhu lebbi makaadâ' dhâbuna orèng sè èkalèburi, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ètèmbhâng dhâbu-dhâbu sè laèn sebagai bentuk bukti cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', "Ayyakhtara ridha habibi ala ridha ghairi." Lebbi makaadâ' karidhâna orèng sè èkalèburi, lebbi makaadâ' ridhâna Ghustè Kanjeng Nabi ètèmbhâng karidhâna sè laèn. Insyaallah, ketika tello' ka'dinto èamallaghi, kaulâ sareng ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè parasaan cinta, ngako lèbur, ngako senneng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Maso' ka hadis, "Anta ma'a man ahbabta," otabâ "Al mar'u ma'a man ahab." Mandhâr kaulâ ajunan sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Al-Bajuri, milad yang kelima. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sajân èpadhâddhi semma' dâ' ajunanèpon Allah. Amin. Sajân èpabarokah, amin. Sajân èpamoljâ, amin. Bân èpadhâddhi kalompo' sholawat sè istiqomah, amin, Allahumma. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora. Ta' langkong manabi thak-nyenthak, bânnè ghulâ kèng kasar, kèng mon ghulâ acaramah ta' èsenthak, sampèyan ngèdhâ. Ghulâ bâ ceramah, hadirin hadirat yang berbahagia, ibu di. Dhâddhi daripada ngèdhing ghi' senthak saos ma' lè bhinar kabbhi ghi, saporana bânnè kèng kasar, bânnè kèng ghulâ korang ajhâr, saporana manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi bâdâ kalèro asli ombâr dâri kaèndhângan bhâdhân kaulâ nyo'on saporaaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.